ในโอกาสนั้น พระเจ้ามาแล้ว Iqnan khof nyiq tser siq khof tiqsiq bala, iqnan uqduq nanr keuvni Miqyaer nawr ngamaf-anr sheuqkeuv naeqlaf peuq lawq mir-a. Iqnan khoerpaw maqpaw jawr-eu dawqpae garmanr jawr-eu aqyuif aqnyir saqlaq saqma tsawrcawq daqyan deuq uiqjir-awr, heu Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq uqtaf, uqshuif lafkhoer tiqkawv lof-aer uiqle dmrle-awr guiqlanq sar taf lafkhoer, Miqyaer-euq maqha aqkaqyaq deuq nawq-anr siqnya mawrnya-awr uqtaf, maqha aqkaqyaq deuq gharduq loq-eu jeq nawr-eu guiqlanq sharcaw par ghae-eu jeq, iqnan aryaq lafkhoer tiqshar jeq mr ghae sar-eu mae. Yawsanr Miqyaer nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf nymrshawq, ngamaf nawq-anr car jaceuq aryaq lafkhoer nawq-eu maeqshi lawrnaeq yawshaw jeq, nawq-eu nuirmanq maeqshi shawkeuv lar nyani, Yawsanr Miqyaer nawr ngamaf-euq maeqboeq maeqlar nuima ghawrmawr saflar-anr toeqciv-awr, aqdir aqmar nawq-anr jaceuq lawrnaeq jeq bipyeuf laf. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqduimaf jaceuq jeq nae lawrnaeq Sanqpaq Miqyaer-euq nymr laer lafkhoer taef taef-aer Sanqpaq Miqyaer-anr car jaceuq kar-eu jaceuq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, ngaq-euq maeqshi lar cawqcawq-aer nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf dur-awr laqkhaq caer lafkhoer lafkhoer taef-awr jaceuq gar ngar guiqlanq mya laer Miqyaer aertaq-euq mirnae lafkhoer taef taef-aer Sanqpaq Miqyaer-anr car lafkhoer cawqcawq-aer nae jaceuq gar jaceuq-eu jeq nae lawrnaeq laer Sanqpaq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf aqmirnan iqnan nuisawq kakaq nyiq mqmaq maqbyav zifluf naeq-awr, aqmyanluf uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf. Khoermirnae aqduimaf nuima ghawrmawr saflar nae Sanqpaq Miqyaer-anr cawqcawq-aer lafkhoer taef taef-aer jaceuq ghae mawf-eu jmqngaer ni ghae-eu guiqlanq sar-eu cardawq tsanr-anr Sanqpaq Miqyaer-euq nuima maeqshi bifle paq-eu Yeqsur Kali-aq, daefluf-eu Miqyaer pyeuf, uqduq tanqkeuv-eu Miqyaer pyeuf, jaceuq keuv-eu Miqyaer pyeuf. Khoermirnae Yeqsur-anr uqduq tanq ma laer aqduimaf nuima ghawrmawr saflar nae Sanqpaq Miqyaer-anr maeqshi sar-awr nae jaceuq lafkhoer sar-awr nae lawrnaeq paq-eu Yeqsur-anr uqduq tanq ma. Yeqsur-anr uqduq tanq ma. Yeqsur-anr uqduq tanq ma. Iqnan guiqlanq shartaf nyani pyeufdov lar-euq garkawv ardanq bae-awr nae heulof-aer aqjeq yaw nymr nymr laer aer ma arlawq. Jawryaf-euq nyiq khof smr khof lafkhoer Taiq mirkhanq-anr bae, ngar nar manr mirkhanq jawr aqkaq ma arlawq. Aerkhawf Taiq mirkhanq paw ir nae, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer jawrduq jawryar tiqcanr jawrduq yur-awr nae mrluf ngae, heulof-aer tiqkawv lof-aer Aqkaqyaq gharduq mawqdov dov-awr nae guiqlanq shar-eu luf ma laer mawr yaf-awr nae mr yaf nyiq khof smr khof mr dzeur yaf ngae, mirkhanq ghawqmya khanq-anr bae aqdui Aqkaqyaq jawrluf-eu mirnae, dawqpae dzeur dzeur-eu gar dzeur yaf-euq mirnuv khof tiqsiq bala ghoeq nan-anr guiqlanq shartaf-eu laer Taiq mirkhanq-anr bae janr ngae, Kalizaq armawr 32 mawr-anr keuvni caqgaq-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shartaf ma arlawq. Aerkhawf yawqghaq navluf maeq-eu keuv nya. 20 khof 27 mawr-euq lafkhoer-euq Kalizaq deuq oe-awr nae tiqkawv lof guiqlanq shartaf ma. Heulof jawrlaf ngae, manr mirkhanq paw jawr Aqkaqyaq naeq-aer khawf tiqkawv lof guiqlanq shartaf laer, arlawq khoernar-eu tser, lawr mirkhanq paw khawf aqdui Aqkaqyaq maernmr deuq jawr-awr nae, Yeqsur Kali-anr siqnya lar-eu tsawrhaq khawf jawr laer jawr-eu mirnae, tiqghaq tiqgar jawr-eu tsawrhaq uiqle-awr dzoerle-awr Aqkaqyaq gharduq guiqlanq shartaf nyani mawqdov dov-eu gharduq-aq, Taiq mirkhanq-anr bae janr nar, ir-eu lar-eu yawsaq nga laer noeqmawr-eu baqdanae, mirnuv khof gar tiqsiq bala ghoeq nan-anr guiqlanq shar ghaq nar sharnoeq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer laeqhmq ghae laf ngae, iqnan heulof-aer pyeuflar nya-euq mae arlawq. Heulof pyeuflar garkawv nae tafler nae jir ni aqyuif aqnyir deuq yawqghaq nav tiqkawv lof guiqlanq shar nyani gharduq heulof-aer bisiq ma. Ngaq nae tiqkawv lof-aer cawq smr ghaq jawrle arlawq. Heugar maqlar keuv ngaq siq Taiq mirkhanq paw aer ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq heulof-aer shartaf nyani pyeufdov lar-eu gharduq, ardov bala keuv nar, aqyuif aqnyir deuq-anr bae bisiq ma arlawq. Nymr minav nae aqyawfmaf maqlar keuv siq khoer nae aqyuif aer ghaq naeq paw aer ghae iq ma. Mirnuv khof tiqsiq bala ghoeq nan-anr tiqkawv lof guiqlanq shartaf-eu laer janr ngae, aqcawq mirkhanq-anr saqlaq lof tiq ghaq lar. Lar nar aqyawf of ir-eu laer ghae ngae teulof aer-a le. Nawr-anr nawmaf naeq-aer tiqkawv lof gar mr cawq saqlaq deuq ler nae guiqlanq shartaf-eu bawq-iq heu lawr yawbui heu janr gar, aqyawf-anr bae kur mawf nar yawkhof navluf aer de mae. Of ir laer ghae ngae lawr, of ir laer ghae ngae, yawkhof navluf aer laer, hawq tiqbyawr gharduq aqyawf bifnaeq ma laer lawr. Teulof-aer 100 ghaq nae 150 ghaq lawr. Khoerdawq gaqnya laer maqaer naeq mawf pyeuf-ir nga lawr. Khoerdawq gaqnya laer maqaer naeq mawf pyeuf-ir nae, aqjox janrpaq nga laer gar tiq ghaq taef-aer nuima lafkhoer, gar mr-eu lafkhoer nae guiqlanq sar sar sharnoeq nae, ngaq-euq cawq aqkaq saqlaq smr ghaq naeq-aer ja cawq haw ngae, Aqkaqyaq deuq uiqler nae Aqkaqyaq gharduq guiqlanq sar-aq, aqduimaf smr ghaq naeq-aer khawf janrlef nya taef-a. Haleluya! Khoer baqdanae iqnan heugar heulof-aer pyeuflar nya-euq tiqjeq mae arlawq. Khoer lafkhoer tiqkhof saq-aer tiqkhof tiqkawv lof-aer guiqlanq shartaf-eu laer aer-eu aryamq heu laeqhmq luf-eu lafkhoer, mirsanq keuvni ja ja jawr-eu ma. Miqyaer sheuqghae naeq-eu mirnae, tiqkhof aqcuiv aqcuiv-aer, tiqkhof aqcuiv aqcuiv-aer dzer-ir ghae-awr nae noeqtmq taq-euq lof-aer iqnan-aq maqmya khawf, mirkhanq smr khanq-anr Aqkaqyaq dzoerler taq-euq jeq ma. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq mae laer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jeq ma arlawq. Aqduimaf-iq ardawq bae-eu tiqkawv lof-aer Aqkaqyaq gharduq guiqlanq sar-eu laer maqloq dov taq-euq gar, Jarlif tiqdeuv boftaq le. Yawqjeq yawq-eu sanqbof maqngeur-eu, marmar-iq Aqkaq sanqbof siqnya-eu daq kuir nya mae arlawq. Jarlif ardeuv deuv-anr bae yawqghaq nav tiqkawv lof guir mawf nya. Sanqpaq Miqyaer-anr tserdov-awr, Miqyaer sarkir ler-euq tsawrjeuq, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-awr, yawf-eu yaq bipyeuf-eu tsawrjeuq, arnavni guiqlanq huiq ma. Haleluya! Jarlif heudeuq-anr dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof guiqlanq sar ma. Uqshoe ba aer dzeur ghae ngaq cawq smr ghaq, aqyawf nar aryaq yataq saqlaq lof-aer tiq ghaq pyeuf mae arlawq, saqlaq argaq. Hawr nae saqlaq ardui ngamaf smr ghaq ghae-aer nae ghoejawr-aer, nar ngamaf smr ghaq par ghoe ler-euq lawr khawf ni tiqjeq ghae nae maqpyeuf-a siq. Heugar jawrluf-eu Kalizaq deuq aqyuif aqnyir deuq arlawq, guiqlanq tiqkawv lof-aer shartaf laer aer laeqhmq ngae, nawr aqjeq laeqhmq laf le laer laeqhmq nae lar nar ghaq dzer deuq-aq ngamaf mr ma laer-a. Heugar jawrluf-eu Kalizaq armur bae aqduimaf tiqkawv lof lafkawv tae daef sher aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Heugar jawrluf aqyuif aqnyir deuq laer yamawr jir-awr ya cawq taq-awr tiqkawv lof gar mr gar yamr taq-euq. Mirtsaq khoertav gar mrluf lafkhoer-aq, cawq tiq ghaq nav naeq-aer taqguq-eu, heughaq naeq-aer maqya mawr lawq nmr-a laer nuima cawvlar paq-aer ghae jir-euq mae. Aerkhawf heugar jawr deuq naeq-aer yasiq nya-awr yamr taq-euq teu-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae tiqjeq mir-a laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq tiqjeq ma arlawq. Ardawq bae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar gar anr ler ma arlawq. Guiqlanq shar-eu aer-eu garkawv heugar nae tafler nae mawqdov dov taq-euq heugar guiqlanq shar-eu aryamq yawbui hmq pyeufdov lar nyani nuima keuv naeqlaf-euq aqyuif aqnyir tiq ghaq sair tiq ghaq gharduq, nawr ngar arnavni noeqkeuv nya nya laer khoernavni gharduq aqduimaf tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Tiqkawv lof tmr nae shar ma ma-aer, heulof-aer guiqlanq sharluf ngae cardawq tiqbymr car ma arlawq. Ngar Miqyaer nuima kawv jaceuq luf ngae laer car heudov car-awr nae, tiqpav deuq guiqlanq shar, tiqpav deuq cardawq car laer guiqlanq shar laer mawqdov dov taq-euq mirnae, guiqlanq shar gar dawqpae taq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer mr ghae iqkawr-eu Miqyaer mae.